Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Mơ̆ng tơlơi Pô Ama, Pô Ană, Pô Jua. Amen. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Luka črăn 11, glông 1 truh pơ 13. Ha wơ̆t Yêsu Khua iâu laĭ ƀơi anih anŭn, lơ̆m Ñu giŏng laih, sa čô juăt tui laĭ kơ Ñu: Ơ Khua, pơtô bĕ kơ gơmơi iâu laĭ, kar Yôhan pơtô laih kơ ƀing juăt tui ñu. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Lơ̆m iâu laĭ, gih laĭ bĕ: Ơ Ama, pơmơyang bĕ anăn Ih, pơtruh brơi dêh čar pơtao Ih. Brơi bĕ kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi, yua kơ gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏng hơnưh hăng gơmơi. Anăm ba ƀing gơmơi mŭt amăng tơlơi lông. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi amăng ƀing gih pơhmutu hmâo sa čô gơyut nao pơ sang gơyut kơplah klah mlam hăng laĭ: Ơ gơyut, brơi kâo čan klâo boh ƀañ tơpŭng bĕ, yua kơ sa čô amăng ƀing gơyut kâo hyu rai pơ sang kâo, hăng kâo ƀu hmâo hơgĕt pŭ brơi kơ ñu ôh. Dah mơ̆ pô anŭn mơ̆ng krah sang laĭ glaĭ: Anăm pơhual kâo ôh. Ta anai amăng krư̆ laih, ƀing ană bă kâo đih hrŏm hăng kâo. Kâo ƀu dưi tơgŭ đah mơ̆ brơi kơ drơi ôh. Kâo laĭ kơ gih, plă ñu ƀu tơgŭ ôh đah mơ̆ brơi kơ pô anŭn, yua kơ pô anŭn gơyut ñu, ñu ăt tơgŭ mơ̆n. Yua kơ pô anŭn ƀel đơi, kiăng brơi kơ pô anŭn dŭm anŏ ñu kiăng. Hăng kâo laĭ kơ gih, rơkâo bĕ amra brơi kơ gih, sem bĕ gih amra ƀuh, pơpŏh bĕ amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Yua kơ plă hlơi rơkâo hmâo čơkă, hlơi sem amra ƀuh, hlơi pơpŏh amra pŏk brơi. Ama hlơi amăng ƀing gih ană rơkâo akan, dah mơ̆ ñu mă ala pơala akan hăng brơi kơ ană? Ƀôdah ană rơkâo boh mơnŭ, dah mơ̆ ñu brơi aguăt? Hơnŭn gih, tui kơ sat ăt thâo brơi anŏ klă kơ ană, jai đơi Ama ƀing gih mơ̆ng adai, Ñu amra brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi rơkâo mơ̆ng Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơi yă neh wa adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Iâu laĭ jing la tơlơi yom amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Biă mă ñu amăng ană đaŏ ta. Tơdah ta ƀu iâu laĭ, ta ƀu mưn ôh, ta ƀu ƀuh ôh Khua Yang Adai dŏ amăng pran jua ta. Yua iâu laĭ kiăng kơ ta ƀing ta thâo mưn Khua Yang Adai. Mŭt sa jua tơma sa pran hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh lơ̆m ta iâu laĭ, ta rai tŏ ŭt ƀơi Ñu, hiăp wĭt hrŏm Ñu, ră glai hrŏm Ñu, dŭm tơlơi hơget ta mưn, ta ƀuh, dŭm tơlơi hơget ta bưp amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn yơh iâu laĭ kiăng kơ pŏk drơi jăn pran jua ta hmư̆ hiăp Ñu. Iâu laĭ kiăng kơ ta pŏk pran jua ta, kiăng kơ ta ăh kơnang kơ Ñu rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Biă mă ñu amăng rơnŭk anai, sui thŭn jŭt blan tơlơi amăng rơnŭk anai, ta hual kơ thual lu kơ bruă đơi. Nao mă bruă anai, nao mă bruă adih, ta wơr bĭt iâu laĭ. Biă mă ñu lơ̆m ta kơ pĭt, gŭ mơ̆ng pĭt, hơwă asơi, ta wơr bĭt yơh. Ta thâo kăp, thâo pioh mông iâu laĭ. Ta thâo kơ gŭ mơ̆ng pĭt tăm, kơ nao mă bruă, hơnai kâo mă bruă hơget anai. Jên hơget kâo hmâo prăk hơget anai, jên kăk prăk mah hơget kâo kơ blơi brơi ană bă kâo anai. Ƀing ta ngot lu đơi, ta hual kơ thual lu kơ amăng bruă, samơ̆ ta ƀu kăp thâo pioh mông iâu laĭ hăng pô ta. Anŭn yơh mông anai, ta hmư̆ laih hiăp Ơi Adai hrơi anai. Mah tơnap tap hiư̆m pă, mah djru yom tơm ruă hiư̆m pă. Khua Yang Adai iâu jak kơ rĭm čô ƀing ta thâo pioh mông iâu laĭ, ăh kơnang bĕ kơ Ñu. Anai yơh amăng tơlơi hơdip, amăng hiăp Ơi Adai hrơi anai pơƀuh brơi kơ ƀing ta. Yêsu, pô ƀing čuăt tui anŭn tơña Yêsu Khua: Ơ Khua, pơtô bĕ gơmơi iâu laĭ. Kar hăng Yôhan hmâo pơtô brơi bĕ ƀing pô kiaŏ tui ñu. Anai Yêsu Khua laĭ, gih iâu laĭ bĕ tui anai: Ơ Ama Adai. Anai tơlơi iâu laĭ Ơ Ama Adai, ta iâu laĭ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit. Lu wơ̆t ta laĭ ƀu thâo iâu laĭ ôh. Hơget kâo iâu laĭ anai? Samơ̆ Yêsu Khua brơi kơ ta sa tơlơi iâu laĭ, pơtô brơi ta iâu laĭ: Ơ Ama Adai. Ơ Ama, ruah hăng ta hiăp bĭt hăng amĭ ama ta. Ơ amĭ, ơ ama. Ñu mơ̆n biă. Anŭn yơh tơlơi amăng tơlơi iâu laĭ Ơ Ama Adai ñu hmâo klâo tơnăn. Tơnăn tal sa ta ƀuh lăng hiăp ta đŏk mơai laih, ta đŏk đĕč, samơ̆ iâu laĭ ta ka thâo mưn, thâo hluh ôh. Ơ Ama Adai. Anŭn yơh Ơ Ama Adai anai. Tơnăn tal sa ñu ta iâu đĭ Ơ Ama Adai. Ơ Ama Adai ta iâu đĭ ñu. Ơ Ama Adai. Rai jing Ama ta. Anai Yêsu Khua kiăng ta iâu ñu rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm. Yêsu Khua pơtô brơi ta tơlơi laĭ mơ̆n biă. Ơ Ama Adai. Anai yơh ta rơmang gơmơi čang rơmang brơi mơ̆n kơ pô mơyang bĕ anăn Ih, pơtruh brơi bĕ dêh čar pơtao. Anai hiăp Ơi Adai pơtô brơi ta mơ̆n biă anai tơlơi Ơ Ama Adai. Anai yơh rĭm čô ƀing ta, rơkâo bĕ tơnăn iâu laĭ hrŏm hăng Khua Yang Adai tui hăng tơlơi iâu laĭ Ơ Ama Adai. Mơ̆ng blung ta iâu đĭ Ơ Ama Adai. Blung hlâo ñu yom yơh, anŭn Yêsu Khua kiăng ta ngă. Tal dua dơ̆ng ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ anăn ñu, djŏp pô thâo krăn Khua Yang Adai yơh. Abih bang ƀing ta iâu Khua Yang Adai hăng brơi bĕ kơ ñu. Abih bang mơnuih thâo Khua Yang Adai yơh jing Ama kơ rĭm čô ƀing ta. Tal dua dơ̆ng ta pơƀuh lăng, brơi kơ iâu jak anih wa adơi amai ta mŭt hrŏm kiăng kơ abih bang ƀing ta dưi đĭ pơ dêh čar, mŭt hrŏm amăng dêh čar Adai. Anŭn yơh ƀing ta laĭ: Pơtruh brơi bĕ dêh čar pơtao Ih. Anai yơh tŏ tui dơ̆ng tal dua. Djơ̆ ta duah, ta lăng duah asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Brơi bĕ kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Rĭm mông anai yơh tơlơi laĭ duah asơi huă ñăm ƀơ̆ng. Lu wơ̆t ta laĭ ưs, kâo anai hmâo asơi huă, kâo anai hmâo ñăm ƀơ̆ng. Duah hơget dơ̆ng, ƀơi kâo ƀah. Lu wơ̆t ta pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ asơi huă ñăm ƀơ̆ng ƀơi anai či laĭ laĭ hơget. Ta duah kiăng kơ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Duah kiăng kơ ta hmâo nao hơnŭp gơ̆p jơlan pran jua. Sa anŏ ta mŭt sa pran sa jua. Tơlơi anŭn ta duah. Lu wơ̆t ta ƀu duah. Ta lăng lăng sang anŏ ta, amĭ, ama, ană, bă, pơdjơ̆ nao rai. Ta ƀu duah, ta năng yom ôh anŭn. Ta kơ duah. Brơi kâo hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, brơi kâo hmâo jên kah prăk mah, kiăng kâo mơ̆ng drŏng, kiăng kâo mơak. Samơ̆ ta wơr bĭt yơh. Ta iâu laĭ nao rai tơdruă ta. Tal klâo dơ̆ng, iâu laĭ. Amăng tơlơi anai hmâo ƀuh brơi ƀing ta, pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi. Yua kơ gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏng hơnưh hăng ƀing gơmơi. Khua Yang Adai pap brơi ta lu biă tơlơi soh. Pap brơi dŭm tơlơi sat ta. Lơ̆m ta rai phat tơlơi soh, Khua Yang Adai pap lĕ, samơ̆ ta dơ̆ng ka ôh pap brơi adơi amai adơi ayŏng ta. Mơ̆ng anai yơh ta rơkâo Ama Adai, iâu laĭ mơai: Ơ Ama Adai, pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi, yua kơ ƀing gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏng hơnưh, pap brơi kơ ƀing pô soh hăng ta. Tơlơi anai yơh. Hăng anăm ba ƀing gơmơi mŭt amăng tơlơi lông. Anai yơh ta iâu laĭ mơai, yua kơ ta ƀuh tơlơi lông. Ta dŏ hơdip lăm tơnah anai. Yang sat ñu plư plač ta biă. Yua kơ ta ƀah amlư, yua ta ƀu dŏ jĕ hăng ñu, yua kơ ta amăng ta iâu laĭ. Anŭn yơh bruă mơ̆n biă Yêsu Khua kiăng ta laĭ. Ñu laĭ ƀing pô juăt tui Yêsu Khua pơtô bĕ gơmơi iâu laĭ. Yêsu Khua pơtô iâu laĭ bĕ tui anai: Ơ Ama Adai mơ̆ng blung. Iâu laĭ bĕ ta abih bang ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ: Rơkâo bĕ, gih amra hmâo, sem bĕ, gih amra ƀuh, pŏh bĕ, amra pŏk brơi. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta gir tui amăng anŭn. Abih bang ƀing ta gir bĕ, iâu laĭ Yêsu Khua kiăng ta. Abih bang ƀing ta hơtuai tui Yêsu Khua kiăng ta gir iâu laĭ. Rơkâo bĕ, gih amra hmâo, sem bĕ, amra ƀuh. Lu wơ̆t ƀing ta rơkâo yơh Khua Yang Adai. Ta laĭ, iâu laĭ mơ̆ng ai Khua Yang Adai hlŏng ăt brơi mơ̆n. Iâu laĭ mơ̆ hơwơ̆t đôč, găm glŏm đôč. Gih ƀuh lăng Mônika, yă Mônika iâu laĭ. Tơm 20 dŭm thŭn mơ̆n, ană ñu wơ̆t glaĭ. Gir rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit. Gir yơh, tui hăng Yêsu Khua pơhmutu brơi kơ pô gơyut anŭn. Ñu nao duah ƀañ kơ tŏng yŏng mlam bĕ. Lĕ nao pŏk amăng, nao duah pŏk amăng pŏk. Ơ gơyut, ih pĭt yơh. Pha năng kâo čan klâo bĕ pŏk ƀañ ih. Yua kơ kâo hmâo tuai anŭn rai čuă pĭ tĭng hăng kâo anŭn. Ƀu hmâo kơ dŏ ƀơ̆ng anŭn. Lăng mưn lăng ƀă, tơdah ñu anŭn. Ñu lăm ñu laĭ, ơ, ană kâo pĭt lĕ lah, ană nai kâo lah, anăm su kâo tah. Kâo kơpĭt yơh. Dă mơ̆ ñu gơyut ñu pô. Ih lăng ƀuh ñu ƀel lăm yơh duah. Lăng lĕ ƀuh gơyut ñu ƀel. Ƀuh măng tăm ƀel lăm. Anai anăm añ ta. Gơyut ñu gŭ mă brơi ƀañ. Ƀai lăng lăng mă. Đơi pơhmu brơi tơ̆ng ƀai lĕ dă mơ̆ng ama ñu duah akan, ană ñu duah akan kơ amĭ ama dă mơ̆ng blơi kơ ala. Anai mă. Duah blơi boh rơnŭ dă ñu blơi guăt. Anai, abih bang amĭ ama ta tui anŭn ană duah hơget, ta brơi anŭn duah rơnŭ, brơi boh rơnŭ, duah akan brơi akan. Ƀu hmâo hơget ôh amĭ ama kiăng khăp kơ ană brơi hiam soh. Tui anŭn mơ̆n Khua Yang Adai. Rơkâo bĕ, Khua Yang Adai brơi kơ ta. Gir ta hrŏm pô nao duah ƀañ. Ƀel lăm yơh. Ta ƀel hrŏm Khua Yang Adai. Hiăp bit hrŏm Khua Yang Adai. Ƀel yơh, abih bang ƀing ta. Hiăp bit bĕ. Ta iâu laĭ mă gơ̆p hơwơ̆t, Yêsu Khua, Khua Yang Adai ƀu brơi ta, ta lui lăm, ta glŏm lĕ ta. Ih, Khua Yang hmâo kơ brơi hơget ta. Ƀel lĕ, ƀel hrŏm, iâu laĭ rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm ƀel kiăng kơ hmâo bưng hiam Adai, hmâo sa hrơi, Khua Yang Adai. Ñu ƀuh lĕ, ta duah anai, ñu hmâo tŭ yua, ta kơ duah mă. Ta duah kơ samơ̆ ta ƀu hmâo pran jua đaŏ gưt. Ñu hmâo tŭ yua. Lơ̆m ta duah tăm, ta hmâo pran jua đaŏ gưt, ta pioh nao amăng pran nao. Ơ Yêsu Khua, ơ Khua Yang Adai, rơkâo Ih pơsuaih kâo dŭm tơlơi ruă kâo đaŏ gưt, Ih amra pơsuaih kâo. Rơkâo, amra hmâo sem, amra ƀuh pŏk brơi, amra pŏk brơi. Anai yơh rơkâo Ama Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ta mưn glaĭ amăng tơlơi hơdip. Lu wơ̆t ta lui rai, Khua Yang Adai thâo iâu laĭ, hiam ta iâu laĭ. Anai yơh mông anai Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta iâu laĭ. Ơ Ama Adai, mơ̆ng blung ta iâu Ama, Ama Adai mơ̆ hlâo. Pơphŭn amăng tơlơi mă bruă. Lơ̆m ta biă mơ̆ng sang, lơ̆m ta nao hmua, brơi ta iâu laĭ hlâo. Gah gơnang Khua Yang Adai. Jao brơi kơ Ñu brơi ta amăng sa hrơi anai. Hiam drơi, hiam jăn, tơlơi rơnŭk rơnua, čang pơyơr wơ̆t tơlơi hơdip ta. Anai mơ̆n lơ̆m ta huă asơi, brơi ta thâo bơni mơ̆n Khua Yang Adai. Ñu brơi ta hmâo asơi huă, hmâo añăm ƀơ̆ng. Anŭn yơh ta ah năng brơi kơ Ñu. Brơi kơ ta ƀă ƀem čem rông kơ ta. Hiam drơi, hiam jăn, anŭn yơh kâo čŭt laĭ. Brơi ƀing ta iâu laĭ, hlâo kơ pĭt iâu laĭ, gŭ mơ̆ng pĭt iâu laĭ. Nao pơpă biă mơ̆ng sang, djă dêh, djă se, brơi ta thâo ah gơnang kơ Khua Yang Adai. Ơ Khua Yang Adai, wai lăng kâo mông anai kâo đĭ dêh, wai lăng kâo mông anai kâo nao hmua, ah năng bĕ, iâu laĭ hrŏm kiăng kơ ta jing. Anŭn yơh rơkâo bĕ kơ Khua Yang Adai, Ñu amra brơi kơ ƀing ta lah, iâu laĭ ƀel lăm yơh, mŭt hrŏm Ñu, tŏ mŭt hrŏm Ñu, rĭm hrơi rĭm mông, ƀel lăm yơh, ƀel lăm, ƀel lăm, ƀel lăm yơh, tŏ tit ƀơi anŭn anai, iâu laĭ tơ Khua Yang Adai brơi anai, ôh, mă tah, tơ anŭn. Anai yơh rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta, hiăp Adai hrơi anai pơƀuh brơi kơ hrơi 7. Hrơi 7 anai, tal 17 thŭn đăo. Iâu jak ƀing ta, brơi ta hmâo pran jua iâu laĭ. Rơkâo bĕ, kiăng amra hmâo. Sem bĕ, kiăng amra ƀuh. Pŏh bĕ, kiăng amra pŏk brơi. Anai yơh rơkâo ƀing ta ƀel laĭ. Ƀel iâu laĭ Khua Yang Adai. Tơlơi anŭn, yua kơ ta rơnŭk anai, ta ham kơ tơlơi mă bruă, hual kơ thual kơ sang anŏ. Mă hmâo tơlơi anai, hmâo tơlơi adih, ta wơr bĭt yơh. Lơ̆m ta bưp tơlơi lông lĕ, ta ƀu čang dơ̆ng tah Khua Yang Adai. Ta ah gơnang kơ tơlơi pran jua ta. Mă mơ̆ng anŭn ta ƀu mưn dơ̆ng Khua Yang Adai. Ta bưp lu tơlơi lông samơ̆ ta. Ta thâo krăn ta, ta hmâo Khua. Hmâo Khua Yang Adai, hmâo Pô Yêsu Khua kơ ta. Samơ̆ ta ƀu iâu laĭ. Anŭn yơh hiăp Adai hrơi 7 anai iâu jak ƀing ta. Rai bĕ pơ Ñu, ah năng bĕ Ñu, gir bĕ, ƀel bĕ. Yua hơget kiăng kơ ta hmâo mŭt sa pran sa jua hrŏm Ñu, kiăng kơ ta hmư̆ hiăp Ñu, hơget Ñu amra pơtô brơi kơ ƀing ta amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh, lơ̆m ta hmâo tơlơi hơget ta nao pơ Ơ Yêsu Khua, Khua Yang Adai, mông anai kâo kơ mă bruă anai, sang anŏ kâo bưp lu tơlơi tơnap anai, Ih pơhluh brơi, kiăng kâo găn gao tơlơi tơnap anai. Ƀing ta mŭt hrŏm, ta iâu laĭ, kiăng Khua Yang Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh, iâu laĭ, kiăng kơ ană mơnuih ƀing ta pơplih phrâo tơlơi hơdip ta. Anai yơh jing kơ ta. Ta jing rup ană Khua Yang Adai. Tơdah ta ƀu iâu laĭ, ta ƀu jing ôh, ta ƀu čơkă tŭ ôh bưng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai. Ta ah năng ta pô đôč. Anai yơh lơ̆m ta iâu laĭ, ta bưp hăng čơkă tŭ bưng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai. Anai yơh lơ̆m ta iâu laĭ, laĭ kiăng kơ ta thâo, ta duah hơget. Lơ̆m ta duah, brơi thâo ah gơnang, hăng đaŏ gưt, kâo duah hơget. Hăng kâo đaŏ gưt, Khua Yang Adai amra brơi kơ kâo. Anŭn abih bang ƀing ta pŏk lăng brơi, pŏk brơi pran jua ta. Anŭn yơh lơ̆m ta duah, lơ̆m ta iâu laĭ, ta ƀu iâu laĭ ôh kơ sat ta pô. Iâu laĭ brơi neh wa adơi amai ta, ñu bưp tơlơi tơnap, bưp tơlơi tơsoh sat. Sui thŭn jŭn blan ñu ruai laih kơ khul mŭt, ruai laih kơ jơnum mơ̆n. Lah nao sang jơnum, ta thâo pô hlơi, ta iâu laĭ brơi bĕ kơ ñu. Kiăng ƀing gơñu đuaĭ glaĭ hăng khul, đuaĭ glaĭ hăng ƀut. Anŭn yơh, iâu laĭ kiăng kơ ƀing ta mŭt sa pran sa jua. Kiăng gao dŭm tơlơi soh sat. Kiăng kơ ta hmâo bưng hiam pran kơtang, kiăng kơ ta dưi găn gao djŏp mơ̆ng tơlơi lông, kiăng kơ ta hmâo tơlơi song pơklaih ta mơ̆ng tơlơi soh sat. Anŭn yơh, rơkâo Ama Adai pŭ yŏng brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta hmang mơi. Rơkâo Ama Adai, ơ Ama Adai, pơmơyang bĕ anăn Ih, pơtruh brơi bĕ dêh čar pơtao Ih. Brơi bĕ kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi. Yua kơ ƀing gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏng hơnơ̆ng hăng gơmơi. Hơnăm ba ƀing gơmơi mŭt amăng tơlơi lông. Amen.